Chwała niech będzie naszemu wspaniałemu Bogu za ten sobotni czas, za to sobotnie popołudnie. Cieszę się, że możemy spędzać je razem z Wami. Wierzę, że byliście do tej pory obdarowani wieloma licznymi błogosławieństwami, różnorodnymi błogosławieństwami przez ten czas dotychczasowych godzin dnia sobotniego, a przed nami teraz też czas, kiedy chcemy otworzyć Boże Słowo, kiedy chcemy prosić Boga, aby był z nami. Zechciejmy na chwilkę skłonić nasze czas. Łaskawy Panie Jezu, chcąc dziękować Ci za możliwość sięgania do Twojego Słowa, prosimy, aby dla każdego z nas ten czas był takim osobistym spotkaniem z Tobą, żebyś otwierał nasze serca, przemawiał do nas, abyśmy mogli doświadczyć prawdziwie tej bliskości Twojej obecności. Zlego to błogosławieństwo, za co już teraz dziękujemy Twoim imieniu. Amen. Drodzy, kiedy otwieramy Księgę Objawienia, 14 rozdział Księgi Objawienia, to znajdujemy tam słowa, które od wersetu 6 rozpoczynają się: i widziałem anioła lecącego przez środek nieba, który miał Ewangelię wieczną. Czy kiedy słyszymy te słowa, czy kiedy je czytamy, to refleksją naszego serca jest: to są takie moje słowa, to są też o mnie słowa. Mamy czasami takie fragmenty Pisma Świętego, które są nam szczególnie bliskie. Ale jako ludowi Bożemu, który oczekuje powrotu Jezusa Chrystusa, który zna to ostatnie przesłanie, które Bóg kieruje do tego świata za pośrednictwem swojego ludu, to wierzę, że te słowa powinny budzić w nas takie przekonanie: to jest i o mnie. To są też te moje słowa. Nie chcę dzisiaj skupiać się na treści całego tego przesłania zapisanego w Księdze Objawienia, ale na jednym wersecie. Otóż ten anioł, który leci przez środek nieba, to symbol tych wszystkich wierzących, którzy przede wszystkim sami dla siebie przyjęli treść przesłania, które on głosi, a także przekazują je dalej. Sami zostali powołani przez Boga i zostali przez Boga posłani. Ale w wersecie 7 określony jest też pewnego rodzaju charakter tych, którzy to przesłanie skierowane przez Boga do świata przed powrotem Chrystusa głoszą. Czytamy tam jako część tego wezwania: bójcie się Boga, oddajcie Mu chwałę, gdyż nadeszła godzina sądu Jego. Oddajcie pokłon temu, który stworzył niebo, ziemię, morze i źródła. Szczególnie na te 3 wezwania, które pojawiają się w tych słowach, zwróćmy naszą uwagę. Bójcie się Boga, oddajcie Mu chwałę oraz oddajcie pokłon temu, który stworzył. Każde z nich tak naprawdę jest wezwaniem do człowieka, wezwaniem o poddanie się Bogu. Bo po pierwsze, bójcie się Boga. To znaczy prawdziwa pobożność, to znaczy poddanie swojego umysłu prowadzeniu Boga. Czytamy również: oddajcie Mu chwałę. W jakiś sposób oddajemy Bogu chwałę. Wielokrotnie, w różny sposób możemy to czynić, ale w Piśmie Świętym bardzo często oddawanie Bogu chwały związane jest również z takim odpowiednim traktowaniem tej fizycznej sfery swojego życia. Zapewne łatwo przypomnimy sobie fragment z pierwszego listu do Koryntian, z 10 rozdziału, 31 werset, gdzie apostoł Paweł apeluje: czy jecie, czy pijecie, w jaki sposób to czyńcie? Na chwałę Bożą. A więc wyraźnie wiąże ten fizyczny aspekt stylu życia człowieka z oddawaniem Bogu chwały. Jeszcze jeden podobny werset, tym razem pierwszy list do Koryntian, 6 rozdział. I tam, jeżeli otworzycie swoje Biblie, do czego serdecznie zachęcam, znajdziemy słowa tej treści. Pierwszy list do Koryntian, 6 rozdział. I apostoł Paweł, mówiąc o naszym ciele jako świątyni Ducha Bożego, w
20 wersecie w taki sposób podsumowuje. Drogoście bowiem kupieni. Wysławiajcie więc, chwalcie więc Boga w jaki sposób? W ciele waszym. A więc to wezwanie, które znajdujemy zapisane w Księdze Objawienia, to po pierwsze bójcie się Boga, a więc wezwanie do poddania swego umysłu, swych myśli, do życia pobożności, ale oddajcie Mu chwałę. To jest wezwanie do poddania również swojego ciała tym prawom, które Bóg wyznaczył. I wreszcie w tym wezwaniu jest jeszcze oddajcie pokłon. A więc to wezwanie do poddania serca, do pełnej uległości, do tego, żeby nasze serce było uległe Bogu, nasza wola poddana Jego woli. Bo tylko to całkowite poddanie Bogu może powodować dzień po dniu dni, w których pełno jest zwycięstwa, które Bóg daje. Proszę otwórzcie razem ze mną Psalm 5. W tym psalmie, pięknej modlitwie, przeczytać możemy słowa od wersetu 2 do 4, gdzie psalmista Dawid, dążąc w swoim życiu właśnie do tego poddania Bogu, do tego prawdziwego bycia z Bogiem, napisał taką oto modlitwę. Usłysz, Panie, słowa moje. Przejmij się westchnieniem moim. Zważ na głos błagania mego, Królu mój i Boże mój, bo modlę się do Ciebie. Panie, od rana racz słuchać głosu mojego. Rano przedkładam Ci ofiarę i wyczekuję. Taka piękna modlitwa, pełna gorliwości, pełna zaangażowania, gdzie człowiek mówi: usłysz, Panie, moje słowa. Przejmij się moim życiem. Niech to dla Ciebie będzie istotne, co dzieje się w moim życiu, to, co przynoszę teraz przed Twoje oblicze. A Bóg z przejęciem takim, jak gdyby nikogo innego poza Tobą na tej ziemi nie było, zważa na Twoje słowa, zważa na Twoje westchnienia. Panie, racz słuchać mojego głosu, modli się Dawid. Ale w tej modlitwie jest również to słowo, które zostało wyrażone: rano przedkładam ofiarę i wyczekuję. Rano przedkładam Ci ofiarę i wyczekuję. Jaką ofiarę przedkładał psalmista Bogu? Na pewno możemy spojrzeć, widząc w tych słowach, ofiarę jego życia. Składał swoje życie w Boże ręce. Oto zaczyna się kolejny dzień i mówi: Panie, składam Ci siebie i wyczekuję i czekam, licząc na Twoje prowadzenie, na to, że moje serce będzie złączone z Tobą, że będziesz mi błogosławił. Ale w tych słowach przedkładam Ci ofiarę. Kiedy słyszymy to słowo, niewątpliwie nasze myśli kierują się też w kierunku tych ofiar, które były w czasach starotestamentowych składane. Ofiar zwierząt, których krew była przelewana. Ofiar, które wskazywały na Zbawiciela, na Jezusa Chrystusa. I Dawid, przychodząc przed oblicze Boże, oczekując Jego prowadzenia, powołuje się na ofiarę. Bo wie, że tylko dzięki niej, dzięki Bożej łasce, która zostanie mu okazana, może oczekiwać błogosławieństw, które Bóg dla niego przygotował. Nie przedstawia Bogu siebie i swoich zasług jako tych, na które Pan Bóg ma zareagować odpowiedzią. Droga siostro, drogi bracie, gdy przychodzimy do Boga, gdy modlimy się: Panie, przejmij się westchnieniem moim, to czyż tym
na co wskazujemy w naszych sercach z wiarą, nie jest ofiara Jezusa Chrystusa, którą złożył na krzyżu Golgoty. Aby to na jej podstawie Bóg mógł wylewać obfitość swych błogosławieństw na nas. Czego oczekuje Dawid, kiedy mówi: przedkładam ofiarę i oczekuję? Jakie jest to oczekiwanie? Otwórzmy bardzo podobne słowa Psalmu 119. Tam w Psalmie 119 i w wersecie 147 oraz 148 czytamy: wstaję przed świtem i wołam o pomoc. Oczekuję na słowo Twoje. Budzę się zanim zaświta, aby rozmyślać nad słowem Twoim. To oczekiwanie, które przedkłada Bogu, to oczekiwanie na Boże Słowo, na Boże myśli. Jak bardzo potrzebujemy każdego dnia, by móc przeżyć tak zwycięsko ten dzień z Bogiem. Najpierw poddać się Jego prowadzeniu, Jego woli, u Jego stóp. Jak bardzo potrzebujemy uzgodnić z Panem Bogiem swoje myśli. Jak bardzo potrzebujemy uradować się tym, co raduje serce Pana Boga. Zasmucić się tym, co smuci Jego serce. Dawid modli się: Panie, przejmij się westchnieniem moim. A może Pan Bóg co ranek prosi nas o to samo? Przyjacielu, przejmij się moim westchnieniem. Czy to, co łamie serce Boga, łamie również nasze serce? Czy to, co powoduje smutek Boga, radość Jego, jest podobnie odbierane w naszych sercach? Czym przejmuje się Bóg? Co przejmuje Jego serce? Gdy otworzymy Ewangelię Mateusza, rozdział 9, to jest to jedno z miejsc, które udziela również odpowiedzi na to pytanie. Czym przejmuje się Bóg? Co przejmuje Jego serce? 9 rozdział Ewangelii Mateusza i werset 36. O Jezusie napisane jest tak: a widząc lud, użalił się nad nim, gdyż był utrudzony i opuszczony, jak owce, które nie mają pasterza. To, co przejmowało i przejmuje serce Pana Jezusa, to ludzie, to człowiek. A tym bardziej im bardziej może jest utrudzony i opuszczony, podobnie jak wtedy. Ta miłość, ta życzliwość, to współczucie w sercu Zbawiciela, który widząc ludzi, miał te tkliwe uczucia skierowane do nich, aby pomóc ich, aby poprowadzić tą dobrą drogą. Kiedy czytamy opis ludzi, których wtedy widział Chrystus, czy nie przypomina nam to opisu współczesnego świata? Czy również on nie jest utrudzony, zmęczony, może opuszczony, czując, że nie zna kierunku, w którym powinien by zdążać? Może to jest opis niejednej osoby, która żyje wokół nas, zmęczonej trudami życia, nie znajdującej jego sensu, celu, właściwego kierunku, którym mogłaby zmierzać. Tak wielkie pragnienie wokół nas, czegoś prawdziwego, czegoś, co da pokój, czegoś, co da prawdziwe szczęście w życiu. Pan Bóg w osobie Chrystusa odpowiadał na te potrzeby ludzi, którzy byli wokół Niego. Ale czy nie tego samego oczekuje wobec nas jako swoich dzieci? Wzywając nas do tego, abyśmy ku temu utrudzonemu, zmęczonemu
światu, wyciągali rękę, niosąc pomoc, czy to w zranieniach ducha, czy to w potrzebach ciała. Gdy otworzymy Ewangelię Jana, rozdział 16 i jeden werset z tego rozdziału, który najpierw pragnę z wami przeczytać, rozdział 6, przepraszam, Ewangelii Jana, rozdział 6 i tam werset 2. Czytamy, że szło za nim, za Jezusem, mnóstwo ludu. Dlaczego? Bo widzieli cuda, które czynił na chorych. Mnóstwo osób podążało za Jezusem. Dlaczego? Bo między innymi doświadczali pomocy w swoich dolegliwościach, w swoich troskach związanych ze zdrowiem. Dzisiaj w naszym Kościele inaugurujemy ten rok zdrowia. Tą działalność związaną również z dzieleniem się Ewangelią poprzez misyjną książkę roku, płytę roku. Ten jeden z ważnych aspektów dzielenia się Słowem Bożym i Ewangelią. To wychodzenie naprzeciw potrzebom ludzi. Drodzy przyjaciele, gdybyśmy mieli postawić sobie pytanie, tak z perspektywy wieczności, z perspektywy Pana Boga, jaka jest najważniejsza, największa potrzeba człowieka? Życie, słyszę odpowiedzi. Chrystus. Wieczność. Nie usłyszę. Miłość. Dziękuję. Naprawdę, to jest najważniejsza potrzeba człowieka. Ten wieczny ratunek, który Bóg przygotował. To zaspokojenie pustki serca i przyjęcie daru zbawienia. Ale bardzo często człowiek nie traktuje tej potrzeby za najważniejszą. Nawet nie zdaje sobie niejednokrotnie z niej sprawy. Bardzo często dla człowieka jego najważniejszą potrzebą jest ta pierwsza potrzeba. Ta, która w tym momencie najbardziej skupia jego uwagę. To może być zdrowie? Bardzo często jest. Czy to fizyczne, czy to duchowe, może emocjonalne. W tym tygodniu przez kilka dni miałem możliwość w mieście Nysie prowadzić spotkania poświęcone temu, jak radzić sobie ze stresem. I Pan Bóg błogosławił, kilkanaście osób przychodziło na te spotkania i dzień po dniu mogliśmy rozmawiać o tych kolejnych aspektach zdrowia fizycznego, emocjonalnego, duchowego. Jak wspaniale było widzieć, jak ludzie chcą zostawać, chcą rozmawiać, jak te słowa, które Bóg dawał, były odpowiedzią na ich potrzeby. Te pierwsze, to było dla nich najważniejsze. Wiele osobistych rozmów mających miejsce poza wykładami. Chwała Bogu. I czytamy, że wielu szło za Jezusem, bo widzieli cuda, które czynił na chorych. Dlaczego? Bo Pan Jezus troszczył się o wszelkie potrzeby ludzi. Te fizyczne, społeczne, emocjonalne, duchowe. Troszczył się o każdy aspekt życia człowieka. W książce Śladami Wielkiego Lekarza autorstwa Ellen White znajdziemy takie zdania. Zbawiciel nasz Jezus Chrystus przybył na ten świat, by niezmordowanie służyć ludziom. Przyszedł, by uwolnić lud od ciężaru chorób, nędzy i grzechu. Celem Jego misji była całkowita odnowa człowieka. Przybył obdarzyć go zdrowiem i pokojem oraz doskonałością charakteru. Te słowa, które pokazują, iż służba Jezusa obejmowała człowieka jako całość, w pełni dotykając każdej sfery jego życia. Jedna z ilustracji zapisanych na kartach Nowego Testamentu, która pokazuje właśnie to, jak służył Jezus i jak chce, aby służył Jego Kościół, jest opisana w dalszych wersetach tego 6 rozdziału Ewangelii Jana. Popatrzmy proszę od wersetu 5.
A Jezus, podniósłszy oczy i ujrzawszy, że mnóstwo ludu przychodzi doń, rzekł do Filipa: skąd kupimy chleba, aby mieli co jeść? A mówił to, wystawiając go na próbę, sam bowiem wiedział, co miał czynić. To był piękny wiosenny dzień. Bujna trawa wokół. I ludzie od rana zasłuchani w słowa Chrystusa. Wielu nawet zapomniało usiąść, tak przejęci byli tym, co słyszeli od Zbawcy. A na pewno zapomnieli, że od rana nie mieli nic w swych ustach. I oto zbliża się wieczór. Nastaje powoli koniec tego intensywnego dnia. Wielu zaczyna zdawać sobie sprawę z tej prostej, podstawowej potrzeby i Pan Jezus ją również dostrzega. I Pan Jezus kieruje pytania do swoich uczniów. Najpierw to pytanie do Filipa: i skąd my weźmiemy tyle chleba? Ale Jezus nie pyta dlatego, że nie zna odpowiedzi. On doskonale zna odpowiedź. On wie, co zamierza, ale pyta swój Kościół. Jak gdyby mówiąc: spójrzmy, tak wielkie potrzeby. Jak wyjść im naprzeciw? Czy podobnych pytań Bóg nie może stawiać nam dzisiaj? Kiedy stykamy się z ogromnymi potrzebami ludzi, którzy żyją wokół nas, i Pan Jezus może zadawać nam podobne pytanie: i jak zaspokoimy potrzeby tych ludzi? Jakie mogą być nasze odpowiedzi? Popatrzmy na te kilka, które padły wtedy. Być może nasze są czasami podobne. Pierwsza to odpowiedź, której Filip udziela, kiedy mówi: za 200 denarów nie wystarczy dla nich chleba, choćby każdy tylko odrobinę otrzymał. Co jest w tej odpowiedzi Filipa? On mówi: Panie Jezu, mamy pewne środki. Możemy coś uczynić, ale to, co mamy, właściwie nie wystarczy. Bo te potrzeby są o wiele, wiele większe. To jest ponad nasze możliwości. Właściwie możemy tylko odrobinę pomóc każdemu. Przybiega drugi z uczniów Chrystusa, Andrzej, który mówi tak, 9 werset. Jest tutaj chłopiec, który ma 5 chlebów jęczmiennych i 2 ryby. Lecz cóż to jest na tak wielu? Możliwości, dary, talenty, lecz cóż to jest wobec ogromu potrzeb? Aż wreszcie uczniowie udzielili jeszcze jednej odpowiedzi. Ta zapisana została przez Mateusza w 14 rozdziale. Otwórzmy proszę. Gdy Mateusz opisuje tą historię w 14 rozdziale i tam werset 14 i 15 i 16 czytamy. A gdy nastał wieczór, przystąpili do niego uczniowie jego i rzekli: miejsce to jest puste. Pora jest późna. Wobec tego jaka propozycja? Rozpuść więc ten lud, aby poszedł do wiosek i kupił sobie żywności. Panie Jezu, gdy stawiasz nas przed tymi ogromnymi potrzebami ludzi, gdy pytasz, jak możemy wyjść im naprzeciw, to jedną z naszych odpowiedzi jest właśnie to: Panie, niech ci ludzie poradzą sobie sami. Mają pewne potrzeby, ale niech zaspokoją je w innym miejscu i w inny sposób. I oczywiście te prawdziwe duchowe potrzeby, które daje Bóg, czy potrzeby związane ze zdrowiem, ludzie mogą zaspokajać w różnych miejscach i w różny sposób. W sposób, który niejednokrotnie daleko odbiega od Bożej woli. Dlatego Bóg kładzie nam, Jego Kościołowi, na serce to przekonanie, że tak jak odpowiedział Pan Jezus w wersecie 17, nie trzeba, żeby odchodzili. Nie trzeba, żeby odchodzili.
a potem dodaje: dajcie wy i jeść. Wy, jako dzieci Boże, znający Boże Słowo, znający Boże rady, mogący nieść prawdziwą pomoc, miłość, wsparcie, wy odpowiedzcie na potrzeby, które mają ludzie nieznający jeszcze Ewangelii. W jaki sposób to się może stać? Przecież zobaczyliśmy, iż to, co mamy, to naprawdę niewiele. Ale Pan Jezus pokazuje nam, w jaki sposób to się może stać. I w wersecie 18, gdy uczniowie stwierdzili, jak niewiele mają, Pan Jezus powiedział do nich tak: przynieście mi je tutaj. Dajcie mi to, co macie. Dajcie to w moje ręce. Bez względu na to, jak wydaje się, że jest tego niewiele. Może tych środków, które posiadasz, darów, talentów, umiejętności, którymi Bóg może posługiwać się dla zbawienia innych. Pan Jezus mówi: przynieście mi je, ja wezmę. A kiedy Pan Jezus bierze to w swoje dłonie, to modli się, błogosławi i co czyni? I oddaje uczniom. Bo jak czytamy w wersecie 19, wziął 5 chlebów, 2 ryby, spojrzał w niebo, pobłogosławił, a potem chleby łamał i dawał uczniom. Oddaje swoim dzieciom to, co wcześniej otrzymał. Ale jest to jakie? Pobłogosławione w szczególny sposób. I uczniowie przekazują to ludowi. Przekazują to tym, którzy potrzebują. Aż wreszcie, jak czytamy w wersecie 20, cudowne zakończenie tej historii. I jedli wszyscy. I byli jacy? Nasyceni. Ta ilustracja jest bardzo ważna dla nas. Dlatego, że oglądamy tutaj Kościół, który stanął przed wyzwaniami, które przekraczały jego możliwości. Różne myśli, które były przez apostołów jako odpowiedzi kierowane do Jezusa, objawiały bezradność. Ale Pan Jezus mówi: ale moje słowo jest niezmienne. Wy odpowiedzcie na potrzeby ludzi. W jaki sposób? Przynieście mi to, co macie. Dajcie mi to, kim jesteście. Pobłogosławię i oddam tak, że będziecie mogli nieść prawdziwą pomoc bliźnim. W Ewangelii Łukasza, w 9 rozdziale, gdy Łukasz opisuje tą historię, tą samą historię, dodaje jeszcze jedno bardzo ważne zdanie. 9 rozdział Ewangelii Łukasza, tam znajdziemy słowa wersetu 11. A tłumy, dowiedziawszy się o tym, poszły za nim. Przyjąwszy je, mówił do nich o Królestwie Bożym i leczył tych, którzy potrzebowali uzdrowienia. Gdy tłumy się zjawiły, co uczynił Pan Jezus? Przyjął je. A przyjąwszy je, zaoferował im służbę, która nie tylko dotykała tej strefy fizycznej, tej sfery fizycznej człowieka, kiedy niósł uzdrowienie, niósł pomoc, ale czytamy również i mówił Ewangelię, głosił o Królestwie Bożym. Jeszcze jeden cytat z książki Śladami Wielkiego Lekarza. Każde uzdrowienie wykorzystywał Zbawiciel jako okazję do wszczepienia boskich zasad w umysł i duszę. Był to cel jego pracy. Rozdawał błogosławieństwa ziemskie, by móc skłonić serca ludzkie do przyjęcia Ewangelii łaski. I również, gdy w tym czasie przed nami, wierzę, może jeszcze większy nacisk będziemy kładli na służbę, nawiązującą również do przesłania związanego ze zdrowiem, z odpowiedzią na te fizyczne potrzeby człowieka. Niech zawsze ta myśl będzie w naszych sercach.
aby pomoc na tej płaszczyźnie zawsze dawała też możliwość doniesienia Ewangelii łaski. Ponieważ Pan Jezus, służąc człowiekowi, odpowiadał na jego potrzeby dotyczące zdrowia, ducha, emocji, jego serca. Każde uzdrowienie, każdą pomoc właśnie związaną z troską o zdrowie człowieka wykorzystywał jako okazję, by w umysł wszczepiać boskie zasady. Traktował człowieka jako całość i starał się pomagać we wszystkich aspektach jego życia. I ostatni werset, który pragnę z wami przeczytać, drodzy, to słowa z pierwszego listu do Koryntian, z 16 rozdziału. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 16. Apostoł Paweł, pisząc o swojej służbie, a był człowiekiem, który miał ogromne doświadczenie w głoszeniu Ewangelii. Nieraz opisywał doświadczenia, w których wspominał, jak gdyby w tym czy innym miejscu drzwi dla zwiastowania Ewangelii były nieco zamknięte. Prosił wierzących o modlitwę: módlcie się, aby Bóg otworzył drzwi dla zwiastowania Ewangelii. Różnie bywa z tymi otwartymi drzwiami. W tym tygodniu wraz z jednym z braci odwiedzaliśmy osoby mieszkające w jednym z miast z literaturą, ze znakami czasu. W pewnym momencie pewna osoba przyjęła egzemplarz znaków czasu, ale musieliśmy jej podać przez drzwi, które były otworzone na taką szerokość, iż ten miesięcznik znaki czasu ledwie zmieścił się w tych otworzonych drzwiach. W różny sposób człowiek może otworzyć drzwi. Ale słowa, które napisał apostoł Paweł w 16 rozdziale pierwszego listu do Koryntian, mam gorące przekonanie w sercu, że są bardzo aktualne dla ludu Bożego dzisiaj. Dla sytuacji, w której jesteśmy dzisiaj. 16 rozdział i werset 9. Gdzie Paweł, pisząc o pracy, którą on akurat wykonywał w Efezie, skomentował ją tak. Albowiem otwarły się przede mną szeroko wrota dla owocnej działalności mojej, a przeciwników jest wielu. Drogie siostry, drodzy bracia, mam gorące przekonanie w sercu, że jako Kościół, że jako lud Boży stoimy w bardzo podobnym miejscu swojej służby i swojej działalności. Że jesteśmy w miejscu, w którym bardzo szeroko otwierają się przed nami bardzo różne możliwości dla prowadzenia owocnej działalności. Że stoimy przed szeroko otwartymi wrotami. A za nimi ogrom możliwości. Możliwości, które stwarza Bóg, który nie zna granic. Amen? Bóg nie zna granic. Apostoł Paweł, pisząc o możliwościach, które otwarły się dla niego, powiedział: przeciwników jest wielu. Te otwarte możliwości nie znaczą, że nie będzie przeszkód, że nie będzie trudności, że nie będzie przeciwności. Ale drodzy, mam gorące przekonanie w sercu, że stoimy jako Kościół właśnie w takim miejscu. Szeroko otwarte drzwi do owocnej działalności, do przedstawiania Ewangelii dotykającej każdego aspektu życia. I tego fizycznego, i tego psychicznego, i tego emocjonalnego, duchowego. Szeroko otwarte drzwi. I tylko tak bardzo modlę się o to, abyśmy dzisiaj na tym miejscu nie opuścili tego miejsca bez decyzji w swoim sercu, iż pragniemy uczynić krok w kierunku tych możliwości.
gdy Bóg przemawia może teraz do Twojego serca, gdy może przywodzi na pamięć możliwości, które właśnie przed Tobą otwiera, gdy może dopiero wkrótce okażą się one w pełni, to chciałbym tak serdecznie zaapelować do Waszych serc, drodzy przyjaciele, aby Bóg mógł usłyszeć odpowiedź Waszego serca. Tak, Panie, chcę zrobić krok w kierunku otwartych możliwości. Chcę zrobić ten krok razem z Tobą. Panie, może to niewiele, co mamy jako zbór, jako wspólnota. Może potrzeby są ogromne i przerastają nas, ale składamy to w Twoje ręce. Pobłogosław. I chcemy czynić krok w kierunku otwartych możliwości, które daje Bóg. Oby taką odpowiedź Bóg mógł dzisiaj usłyszeć z naszych serc. Oby przejęci tym, co przejmuje Boga, dostrzegający to, co dostrzega On, nasze życie pełne bojaźni Bożej, poddania, przynoszenia Mu chwały, było tym, poprzez które Bóg realizuje swoją wolę. Niech Pan nam błogosławi obficie, teraz i zawsze. Amen.
Niech Pan nam błogosławi teraz i zawsze. Amen.